Feto hanorin ema oinsá atu halo diálogu ho Maromak, nune'e bele rezolve problema hotu ne'ebé hasoru iha vida moris. Kestaun ne'e hato'o husi Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, liuhusi omilia, bainhira inaugura Kapela Nossa Senhora da Graça de Haiti, no misa dahuluk ba tinan akadémiku 2025, iha knua de Haiti Aimete laran Kinta ne'e. Dom Virgílio hato'o agradese ba Na'in Feto, tanba ho nia grasa, ema hotu bele ultrapasa situasaun difisil oioin, tanba grasa Maromak nian liuhusi Na'in Feto ne'ebé hasulin ona. Dom Virgílio dehan fiar ba Maromak nu'udar sentru ba susesu, tanba ho Maromak mak fó forsa, se la iha Maromak buat hotu bele namlele. Líder Igreja Katólika Timor-Leste ne'e husu ema hotu aprende husi Virjen Santa Maria, tanba ninia Espíritu Santu haraik ba nia, tanba tinan ida-ne'e mós tinan Jubileu da Esperança, atu Maromak haraik mós nia Espíritu ba ema hotu ne'ebé fiar iha nian. Emerenciana Pinto, GKSTL News.